Se volete acquistare crediti andate su golda.com e con il codice DREAD avrete un piccolo sconto Almeno non spendete tutti i sordi Bene ragazzi e bentornati qui sul mio canale oggi signori Ho un ospite incredibile Per la prima volta penso sul mio canale se non sbaglio Signori, c'è Joker Bene ragà, mamma mia, mamma mia e oggi qua dobbiamo festeggiare cavolo Dobbiamo festeggiare la grande Oggi ci sarà una grande sfida su FIFA Dato che per questa rubrica che l'ho facendo sul secondo canale Poi l'ho portata qui sul primo e il primo sfidante sarà Joker Apriamo proprio le danze che poi stavo usando una squadra che mi fa DREAD No guarda mi raccomando cioè non mette squadre E io stavo usando quella con Ronaldo, Messi, la Madonna, Gesù tutti insieme abbracciati E io sto usando quella del torneo de Mela No però questa è abbastanza discreta guarda la puoi vedere tranquillamente 50.000 mi piace e mi ha fatto incazzare È la Madonna Proprio scubbito così Quante sta a Riggio? Sta a Riggio? Sta a Riggio lì? Mamma mia Mamma mia Scarpini colorati Ma perché c'ho due scarpini diversi? Scarpini diversi Correli con Via contropiede Vai in parte Sciurle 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 Hai accarezzato la scrivania vero? Si Stavo anche io fuori posto E ci provate Se entrava Se entrava Venivo là E cercavo de menate In qualche modo De menate Che insediate Tipo WWE In qualche modo de menate Ce la posso fare Ovviamente nei commenti voi fate una cosa Una bella cosa adesso Visto che tipo sei stata giocando a schedina a casa Diteci che cavolo secondo voi potrebbe vincere Tipo adesso la mia rimonta è data a 9 È la Madonna a 9 Quando ti dai morto Scatta No Mamma mia Riga Dai Barbo Fagli vedere il pisellone a Dread Su No grazie Non voglio vedere il pisellone a Dread Spatto io sullo schermo Spatto io sullo schermo Spatti Barbo Spanca io sullo schermo E Barbo No E Barbo Mamma quella panca E Barbo Io sono deficiente Stavo a cercare Quadrato ma in realtà Ce l'ho sull'altra squadra È obbligo Eh voglio cercarlo Quadrato dove sei No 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 Perché ho fatto il cucchiaio Non lo so meglio così però Dai Dai No se sono ancora già No ecco l'albag Ecco l'albag Ecco l'albag Bello Corri Boom Ma che cazzo di piedi di merda Attenzione 7 di rimporto ho fatto La precisione 100% proprio No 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 Boom Si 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 E' gollo E' gollo E' gollo E' si E' si La forza di sforzo Non dimmi che stai ballando Si stavo ballando Si si Vai ragazzo Si a te per se A te le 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 Ma è così starridge Starridge solo Starridge Starridge Non ci credo Mamma mia che parata Quadratino quadratetto Adesso ti fa un bel golletto Olè Niente Astrobalix Si ciao Mamma mia Ammasfata la vettiglia Guarda che se io te lo giuro Che se mi fai un gollo Così da lontano C'è Mi incazzo Pertanto a furia dei provacce Te lo devo fare Ti giuro Mi incazzo proprio E spingi Eh Mamma mia te Ma te Te devi piacere Vai sterling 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 Polo goal Sterling Polo goal Sterling Questa E questa E questa E questa E questa Schifo Porco Schifo Ma come si fa Con calma E sangue freddo Andiamo a pareggiore Questa partita O per lo meno Ci proviamo Eh si Bel gollo Palo goal Vai sterling Vai sterling Vai sterling Ancora Ti giuro che Ma mai Carco Gli stanno a mancare Il sample Al tuo tuo tipo No Che cazzo Si buonasera Non l'ho toccato Arbitro Era tutta una finta Manco il giallo Era tutta una finta Manco il giallo Meglio Meglio Lo so Corrotto Sono un coglione Sono proprio un coglione Ibarbo Ibarbo Godo tantissimo E dai Ma che cazzo Non ci credo Godo veramente tanto Non ci credo Mannaggia La miseria No Ho fatto la cazzata Mannaggia La puttana Madonna che botta Ammassata un'altra vecchietta E' già su due La moria dei vecchietti Ma a tre Mi danno un premium No no Questa non mi è piaciuta Spingi Terza vecchietta Mannaggia Terza vecchietta morta Sarrigi La cazzata Deve cazzate Grande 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 Vai Goll Goll Che buce De cul Goll Sparco tutto Oddio Quasi rotta De cuffiette Parco due Erano spaccava tutto Stanno spaccava tutto davvero Che culo Ma cosa è andato al novantesimo? No Via Contropede L'ultimo contropede Olè No L'ho andato a portare Sì Bravo portiere Bravo portiere Bravo portiere Grandissimo Eh no vabbè Finisce due a due Finisce in pareggio Una grandissima partita però Oh Dalle mille emozioni Abbiamo fatto Sto 8000 tiri Eh no vabbè Aspetta Addominai Dominato tu Arriva a 25 mila like E fra qualche giorno Ho detto 50 mila 50 mila Tra qualche giorno Ci sarà anche la rivincita Ma sul canale di Joker Esatto ragazzi E ci sarà veramente Oh dovresti polliciare 50 mila mi piace Ma fate incassare Che venga a casa vostra Guarda la precisione dei tiri però Tra qualche giorno Vi lascio comunque il link In descrizione del canale di Joker Ci sentiamo alla prossima Bella Bella ragazzuoli Guardate che in descrizione c'è G2A per giochi E abbonamenti scontatissimi Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.